Danki. Muchas gracias por las bendiciones de estar aquí. Thank you so much for the privilege of inviting me to be here with you today. Danki pa e privilegio di invitá mi pa mi ta huntu ku boso aki awe. We have a beautiful church wherever we go. What do you say? Nos iglesia bunita unda nos bai, kiko bo ta bisa? And even though I don't understand everything you say, Maske mi no ta komprendé tur kos ku bo ta bisa, the Spirit of the Lord is in this place. Spiritu di Señor ta den e lugá aki. And I can feel the presence of God worshiping with His people. I mi ta sinti e presensia di Dios adorando ku su pueblo. If you are happy in the Lord, would you say amen? Bo ta felis den Señor, bo bisa amen? Look at your neighbor. Look at your neighbor and tell him, I love the Lord. I wak su man di bo i bis'é, Mi ta stima Señor. He loves you too. E tambe ta stima bo. I want to see you smile. Mi ke mira boso smile nan. Smile like what I was told to do, Pastor Israel Leto. I saw him a few weeks ago. Pastor Leito algun tempu pas siman pasá. And I don't know if he knows I'm in Curacao. Mi no sa ku bo sa ku e tabata na Kòrsou. But I wanted to send him a message and say, I'm going to preach in one of your churches in Curacao. E manda un mensahe pa e bis'é ku mi ta prediká den un di bo iglesianan aki na Kòrsou. I want to bring you greetings on behalf of the president, or current president of the Inter-American Division. Mi ke trese saludo di presidente di Divishon Interamerikano. Dr. Henry. Dòkter Henry. And the other administrators. I tambe otro administradornan. And I give you greetings here to this beautiful church and the members. Mi ta saludá e iglesia ku e miembronan. To see the beautiful young people in uniform. Pa mira e hóbennan uniformá. And I want to thank Brother Daniel Zuniga for that beautiful introduction. I feel a little bit out of place this Sabbath morning because I was wondering what to wear to church. I was wondering if I should wear a uniform. I should wear a plain suit. And I showed up because I said, I'm going to go to church anyhow. And the first thing when I met your youth director, your pastor, I saw him in uniform. And I said, You look good in uniform. And he said, My member's going to be happy too. Because he doesn't wear his uniform very often. So I said, You're going to wear your uniform for me today. As some of you have been told, I'm here for the end of meetings, end of year meetings for the union. But when I came, I spoke with Pastor Cook. And I said, I'm not going to come on Sunday. I'm going to come on Friday because I want to go to church on Sabbath. And I'm going to be preaching in some church on Sabbath. I don't know where I'm going to preach. I don't know who the people are. But I've come to know that you're celebrating a special youth program today. And I am so privileged to be here with you. Would you say amen? This morning, I understand it's an induction service. I don't know if it's all day, but you have an induction of your pathfinders and your uniform leaders today. I want to challenge all of you through the Word of God today to recognize where we are in Earth's history. The thing that we talk about, Jesus coming, you see what's happening around the world. People are wondering what is going to happen next. So much fragility with the negotiations of the world. The way that the world is set. Telling us that something is going to happen very soon. Do you agree with me? We're going to open the Word of God. Read with me just a few verses and then we'll pray. John 4, verse 7 to 10. Juan kapítulo 4, versíkulo 7 te 10. I'm going to ask you if you have your Bibles, turn your Bibles with me today. Pero lei huntu ku mi awe, Yes, it's in Papiamento. na Papiamento. I'm going to say, how do you say it in Papiamento? Read it for me. A bin un muhé samaritano pa saka? Uh-huh. Awa? All right, I'm going to stop there. I want you to read it to verse 7. Mi ke lesa versíkulo 7. 7 to 10. Versíkulo 7, versíkulo 10. A bin un muhé samaritano pa saka awa. Hesus a bis'é, Duna mi di bebe. Pasobra su disipelnan a bai den stat pa kumpra kuminda. Anto e muhé samaritano a bis'é, Kon por ta ku abo, siendo un hudiu, ta pidi ami, un muhé samaritano, pa duna bo di bebe? Pasobra hudiu no tin nada di haber ku samaritano. Hesus a kontest'é i a bis'é, Si bo tabata konosé e don di Dios i ta ken ta esun ku ta bisa bo, Duna mi di bebe, lo bo a pidié i lo e duna bo awa bibu. The part that I want to focus is E parti ku mi ke enfoká ta, in the English Bible, it says, "If thou knowest." Si bo tabata sa. If thou Si knowest. bo tabata sa. That is a title for the message. Esei ta e título di e mensahe. I invite you to pray with me. Mi ta invitá bo pa hasi orashon huntu ku mi. Father, Tata, you know who we are. Bo sa ken nos ta. You know this church. Bo konosé e iglesia aki. As we begin this special program, Manera nos ta kuminsá e programa spesial aki. As we launch a challenge to our youth leaders Manera nos ta pone desafio pa nos lidernan di hubentut and the members here of this church. I e miembronan di e iglesia aki. And Lord, we ask that your Spirit will take control of your servant and the translator. Mi ta pidi pa bo Spiritu tuma kontrol di bo sirbidor i e traduktor. May you guide us in the words that we use. Ku bo guia nos den palabranan ku nos ta usa. May your Spirit speak directly to us. Bo Spiritu papia direktamente na nos. And through your word, I dor di bo palabra, give us encouragement. duna nos enkurashamentu. Give us a new focus. Nos un focus nobo. Give us a new purpose, O Un God. propósito nobo, Señor. And may we line up with your will. I ku nos ta di akuerdo ku bo boluntat. Bless us and your people, we pray. Bendishoná nos i bo pueblo nos ta pidi. In Jesus' name, amen. Den nòmber di Hesus, amèn. If you knew, Si bo tabata sa. If you knew, Si bo tabata sa. These are the words that are often used when we make mistakes. Esaki ta e palabranan ku nos ta usa ora nos hasi un fout. Many times when we did stuff that we found out the results are not pleasant, we often hear, "If we knew." Ora nos hasi algu ku resultado no ta plasentero, nos por bisa, Si mi tabata sa. And these words are often mentioned with regrets. E ta wòrdu hopi ta wòrdu menshoná ku remordimentu. But in the context of Jesus speaking to the woman at the well, the Samaritan woman, Den konteksto Hesus papiando ku e muhé samaritano na e pos, this woman is getting to know a little bit about Jesus. E muhé aki ta konosé Hesus un tiki. She is understanding that this is no ordinary person. E ta e ta realisá ku esaki no un persona ken ku ta. She has some doubt in her mind. E tin tiki e muhé tin tiki duda den su mente. She does not know what to do. E no sa kiko pa hasi. And even though she has a little belief in God, Maske e ta kere un tiki den Dios, she still has some doubt when Jesus said, "If you knew who I was," E ta tin tiki duda ora Hesus a bisa, Si bo tabata sa ken mi ta. Because the story comes that Jesus came to the well E storia ta bisa ku Hesus a bin na e pos. and he asked, and while he was at the well, Ora e tabata na e pos el a puntra. he asked her for a drink of water from the well. El a pidié un tiki awa for di e pos. And she said, "How is it that you're a Jew that you're asking of me, a Samaritan?" Kon abo hudiu ta puntra ami komo samaritano? Because the Jews and the Samaritans were enemies. Pasobra e hudiu ku e samaritano tabata enemigu. Jesus had Hesus a bisa. Set up this a specific appointment. Hesus mes a pone apuntamentu spesífiko. Because Jesus should not have had contact with this Samaritan woman. Pasobra Hesus no mester tin kontakto ku e muhé samaritano aki. In fact, the Jews, when they would go up to Jerusalem De echo, e hudiunan ora nan ta bai Herusalèm, to avoid the Samaritans, pa evitá di topa ku e samaritanonan, they would prefer to walk extra miles around Samaria. Nan tabata preferá di kana mas largu rondó di Samaria. When Jesus was with the disciples, he said to them, Ora Hesus tabata ku e disipelnan, el a bisa nan, I, I want you to go to get some food. Mi ke boso bai kumpra kuminda. And while they were off, Ora nan a bai, is when Jesus decided to go down to this, the well, Jacob's well, e ora Hesus a disidí pasa na e pos di Jakòb to meet with this Samaritan pa woman. topa ku e muhé samaritano aki. If the disciples were there, Si e disipelnan tabata einan, they would have interfered, nan lo intervení, interrupted, nan lo interumpí, and Jesus would not be able to convey a message to her. anto Hesus lo no por a pasa e mensahe na e muhé. Jesus said to her, Hesus a bisa e muhé, Give me of water to drink. Duna mi tiki awa pa mi bebe. And she said, How is it that you are being a Jew asking for me a Samaritan? Kon por ta ku abo ku ta un hudiu ta pidi ami ku un samaritano? And then Anto e ora ei, Jesus said, Hesus a bisa, He says, If you knew, Si bo tabata sa, if you knew who you're in contact with, si bo tabata sa ku ken bo ta den kontakto, if you knew the blessings that I have for you, si bo tabata sa e bendishonnan ku mi tin if pa you bo, knew who it is that's speaking with you, si bo sa ken ta esun ku ta papiando ku bo, the one that has life, esun ku tin bida, the one that wants to give you joy, esun ku ta duna bo goso, the one that wants to transfer, give you blessings for your life. esun ku ta duna bendishon pa bo bida. If you knew, Si bo tabata sa, you would have given me of this water, bo a duna mi di e awa aki, but you would have asked for me to give you the most important pero bo a water, pidi pa ami duna bo e awa di mas importante, the water where you will never thirst e again. awa ku nunka mas bo lo haña set. I was speaking to Mi tabata papiando one of my sisters in the study. ku un di mi rumannan patras. And I said, Mi a bisa, Bo sa, it is strange how God works in our lives. Ta straño kon Dios ta traha den nos bida. It's strange how God has purpose a plan for your life. Ta straño kon Dios ta traha un propósito pa bo bida. When I was a young person, I didn't want to be a preacher. Ora mi tabata hóben, mi no ker a bira un predikadó. And I would say, as a pathfinder, Komo pathfinder mi bisa. I would say the last thing that I will do in life Mi a bisa e último kos ku lo mi hasi den bida is to be a preacher. ta bira un predikadó. The last thing that I would do is become a pastor. E último kos ta ku lo mi bira pastor. And I made my plan in my life. Mi a traha mi plan den mi bida. I planned to go to study business administration. Mi a plan pa studia atministrashon. And I went to college. Mi a bai kolegio. And I planned to make money to give to the church. Mi a plan pa traha sèn pa duna iglesia. But I would never be a preacher. Predikadó lo mi no bira. But to make a story long short, Pa hasi historia largu kòrtiku. God didn't just turn things around. No solamente Dios a bira kosnan. I became the first minister for the Cayman Islands. Mi a bira promé minister di Cayman Island. God worked it, I became ordained. Dios a obra i m'a bira ordená. God worked it that this rebellious person Dios a traha e persona rebelde who did not plan to be a minister No a plania pa ta un pastor. would preach around the world, Prediká rònt mundu. would tell people about his story, Konta hende su and historia. tell people I bisa hende that this little rebellious teenage boy, ku e hóben rebelioso, rebelde aki. God has transformed Dios a transform'é. because he didn't know. Pasobra e no tabata sa. He didn't know E no tabata sa. what God would do in his life. Kiko Dios lo hasi den su bida. And because of what God did in my life, Pa motibu di loke Dios a hasi den mi bida. what God did with this Samaritan Loke woman, Dios a hasi ku e muhé samaritano aki. the many mistakes you and I made, E hopi foutnan ku abo i ami ta kometé. God, because He knows what your life should be like. Pasobra Dios sa kon bo bida mester We ta. praise Him because He has blessed you so much. Nos ta alab'é, el a bendishoná bo asina He has tantu. done so much for El a you. hasi tantu kos pa bo. Even though when the devil wants to take you down, Asta ora diabel ke tumba bo, you see the challenges. bo ta mira desafionan. But God says Pero Dios ta bisa. the devil is coming. Diabel ta bini. But if you knew Pero si bo tabata sa, how God will turn it kon around Dios ta bòlta to kosnan. give your life a blessing, Pa duna bo bida un you bendishon. would be able to shake it off Lo por sacudi'e. and say that God is so good. Bisa cu Dios ta asina bon. He does so much. El a duna asina tanto. And he'll do it again. Y lo haci'e di nobo. Amen. Amen. It was a little young boy. Tabatin un mucha homber chikito. That he was making strange noises. Tabata haciendo zonidonan straño. The father was in the room next to him. E tata tabata den kamber hunto cu ne. And the father would hear his son crying out. E ta tende su yunan ta gritando. And the young man was crying, Why is this happening? E ta gritando, Pakico esaki ta sosode? Why is this happening? Dikon esaki ta pasa? And he cried tears. El a yora lágrima. He was frustrated. Tabata frustrá. He didn't know what to do. E no sa kiko pa hasi. And the father I e tata came over a bini serka dje. to see what was the problem that the young man had. Pa wak ki ta e problema ku e hóben aki tabatin. And the father understood that the young man was reading a book. El a komprondé ku e hóben tabata lesando un buki. And he got all emotional. El a bira hopi emoshoná. Got emotional and desperate and weeping. E tabata emoshoná, desesperá i tabata yorando. Young man would say, Stop him, somebody stop him. E ta bisa, Un hende stòp e, un hende stòp e. Why is he doing this? Dikon e ta hasiendo e kos aki? And the story is that the alarm took place because the young man was reading his book. E e loke a tuma lugá a tuma lugá pasobra e hóben tabata lesando su buki. When he started to read the book, the front pages, the introduction, Ora el a kuminsá lesa e introdukshon, the story changed. e historia a kambia. Because the hero of the story in the introduction chapters of the book E héroe di historia den e introdukshon dje buki was not doing his job. E tabata hasiendo su trabou. He was not winning the E no battle. tabata ganando e batayanan. He was losing. Tabata perdiendo. He had some challenges. Tabatin algun desafionan. And instead of being victorious, En bes di ta viktorioso, it seems as though he would fail. ta parse ku lo e faya. And every time the young man came across a, a, a apparent loss, O, ki ora ku e hóben yega na un aparente in his pérdida, frustration, he wanted someone to intervene and do something about it. den su frustrashon e ta ke pa un hende intervení i hasi algu tokante di esei. And his father came and said, Son, I suggest stop reading the book. Um, su tata bin a bisa, Mi ta sugerí pa bo stòp di lesa e buki. The father went back Tata bai bèk to the other room. na otro kamber. And then E ora ei, he heard the young man again. el a tende e hóben trobe. This time it wasn't about cries of sorrow. Esaki no tabata gritonan di lamento. The young man would say, E hóben lo bisa, It's okay. E ta okay. It's okay. E ta okay. Say it's gonna it, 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 it's gonna get fixed. E ta bai wòrdu drechá. He's gonna fix you. E ta bai drecha bo. You will get it. Lo bo hañ'é. And after this young man started once again, E ora ku e hóben a kuminsá atrobe, the father came back. e tata bin bèk. And he spoke, spoke with the young man. El a papia ku e mucha hòmber. And he said, Tell me, El a bisa, Bisa mi. tell me what's happening, son. Ta ki ta pasando, mi yu? And the young man said, Daddy, E hóben a bis'é, Tata, I was too frustrated mi tabata hopi frustrá. because the hero of the book was losing. Pasobra e héroe di buki tabata perdiendo. So I decided to do something. M'a disidí hasi algu. I went to the back of the M'a book. bai patras di e buki. I went to the back, the last M'a bai chapter in na the book. último kapítulo di e buki. And I read the last chapter of the book. M'a lesa e último kapítulo di e buki. And I saw how things turned M'a around. mira kon kos ta kambia. And I saw where the one that was failing, the hero that was I failing, m'a mira kon héroe ku tabata perdiendo became victorious. a bira viktorioso. And he said, That's all I need to know. Esei ta tur loke mi mester tabata sa. So he went back to the book, to the beginning of the El a book. bai bèk na kuminsamentu di e buki. And every time he saw that his hero of the chapter that was losing, E ki ora ku el a mira ku e héroe tabata he perdiendo, would say, That's okay. e ta bisa esei ta okay, That's fine. esei ta bon. Have your way. Hasi loke bo ke. Because I know what's Paso going to mi sa happen. kiko ta bai pasa. I know that he's going to fix you. Mi sa ku e ta bai drecha bo. And he would go on with a different perspective in mind. I e ta bai den un perspektiva diferente den mente. And daddy, I tata, that changed my whole perspective. esei a kambia henter kon mi ta mira e kosnan. If you knew Si bo tabata sa. The challenges that you are facing, young people. E desafionan ku bo ta enfrentando, hóbennan. If you knew the challenges that you are going through right now, E desafionan ku bo ta pasando dor di dje awor aki. Sometimes it's like with, with Tin biaha Joseph. Manera Joseph. Joseph went to prison. Joseph a bai prizòn. Joseph went from Potiphar's house being accused. El a wòrdu akusá na kas di Potifar. But Joseph had trust in God. Pero José tabata konfia den Dios. He knew that the God that had called him out of darkness into a marvelous E light, tabata sa ku Dios ku a yam'é for di skuridat den lus atmirabel. That he was still in control. Can Dios someone tabata say den amen? kontròl. Amèn. With your life, Ku bo bida. When you go through your obstacles, Ora bai dor di opstákulo. When you go through your challenges Ora bai at dor di work, desafionan na trabou. When you go through sickness, Ora bai dor di malesa. I want to tell you today Mi ke bisa bo awe. That if you hold on to the promises of Si God, bo mantené duru na promesanan di Dios, in the end, na final, don't worry about the beginning. No preokupá ku kuminsamentu. God is going to do something in your life. Dios lo hasi algu den bo bida. God is going to redeem you. Dios lo redimí bo. God is going to fix your issue. Lo e drecha e lokual ku bo tin. God is going to turn around your circumstances. Dios lo bira bo sirkunstansianan. And at the back of the book, I patras di e buki, Jesus is coming again. Hesus ta bini atrobe, amèn. At the back of the book, you don't have to worry about your health problem right Na now. Can you final say di buki, amen? bo no mester preokupá ku bo problema di salú. At the back of the book, Patras di e buki, na final di e buki, it tells us that Jesus is the victorious leader. Would you say amen? Hesus ta e lider viktorioso, amèn. What is the purpose of this passage? Ki ta e propósito di e pasahe aki? Jesus, young people, Hóbennan, Hesus, tries to get rid of your prejudice. Ta trata di kita prehuisio. So he asks the disciples to go to a mission trip. E ta pidi e disipelnan bai na un biahe misionero. If the disciples were there, they would have ruined God's plan. Si e disipelnan tabata einan, nan lo a ruina e plan di Dios. Even the Samaritan woman, Asta e muhé samaritano. She started talking about religion. El a kuminsá tokante religion. She started talking about a religious war between the Jews and the El a kuminsá Samaritans. papia di un guera religioso entre hudiu i samaritanonan. Do you know what's happening in Bo sa kiko ta pasando, right now in the East? loke ta pasando na Oriente, It's really a religious war ta un guera religioso between the Jews entre hudiunan and who? I ken? They call it Hamas, Nan ta yam'é Hamas. But it's bigger than that. Pero ta mas ku esei. It's the war that was between Ta e guera ku tabata Ishmael entre Ishmael and Isaac. I Isaac. And I don't want you to focus too much on that Pero mi no ke pa bo fiha muchu riba esei. Because the same devil that is there Ta parse ku diabel t'ei nan. Is the same devil that is here. E mesun diabel ku ta aya ta akinan tambe. The same devil that is trying to destroy you. E mesun diabel ku ta trata di destruí abo. And he does through prejudice. E ta hasi esei dor di prehuisio. And sometimes we reject what's even good to us. I tin bes nos ta rechasá asta loke ta bon pa nos. The Samaritan woman, she was rejecting the best blessing of her life. E muhé samaritano tabata rechasá e mihó bendishon di su bida. Young people, Hóbennan. Sometimes when God is calling you not just to be a leader, Tin ora Dios ta yama bo, no simplemente pa ta un lider. And forgive me that I don't have the uniform, have I told you, but I not just to put on a uniform, No djis pa bisti uniform so. Not just to be someone that is there different on Sabbath. No djis pa ta un diferente riba sabat so. But God has bigger plans than your uniform. Dios tin mas plan, plan mas grandi ku bo uniform. God has bigger plans than your club name. E tin mas plan ku e nòmber di bo klup. God has envisioned something for you in the near future. Dios a vishoná algu pa bo den futuro serkano. And sometimes we kick against what God wants for I us. tin bes nos ta bringa kontra loke Dios tin pa nos. Sometimes God is telling you you ought to become a Christian. Tin bes Dios ta bisa bo mester bira un kristian. And we look at all of the challenges of being a I Christian. bo ta wak e desafionan di bira un kristian. God says, "I want you to give your life in service." Mi e ke pa Dios ta bisa e ke pa bo duna bo bida den And we servisio. look at all of the obstacles in the job and do I have the time and can I I do bo ta this mira and tur can I do that? obstákulonan, e trabou, mi tin tempu, mi por hasi esaki, mi por hasi esaya. But God says to us, Pero Dios ta bisa nos, if you knew, si bo tabata sa, if you knew what I have for si you, bo tabata sa kiko mi tin pa bo, if you're just willing to give it all to Him, si bo ta boluntario pa dun'é tur kos, He's going to do something great in your Lo life. bai Could you hasi say algu amen? grandi den bo bida. Amen. Sometimes Tin bia, you have to give up bo tin ku entregá to get a blessing. pa bo haña un bendishon. Can I say that again? Mi por ripití esei? Sometimes you have to give up Tin bia bo tin ku entregá algu to get a blessing. pa bo haña un bendishon. I had just got married M'a kaba di kasa. and we, my wife and I, we had left together West Indies College called Northern Caribbean University. I mi ku mi kasá a bai Northern Caribbean University. My sister took, drafted up a resume for me Mi um, ruman a traha mi CV. and sent it out, this application to a number of companies. El a manda aplikashon na diferente kompanianan. And one of the companies called me up for an interview. I un di e kompania a yama mi pa un entrevista. It was a very important job Tabata un trabou hopi importante at a bank na un banko. because I studied business administration. Pasobra m'a studia atministratie. And during that time, God was saying to me, I durante e tempu Dios tabata bisa mi, I have a different road for you. Mi tin un kaminda diferente pa bo. I want you to become a minister. Mi ke pa bo bira un pastor. And I said, No way. M'a bisa di niun manera. Start life over again. Pa kuminsá bida di nobo atrobe. Start studying from scratch. Kuminsá studia for di abou. And I decided, I m'a disidí. I don't know. Mi no sa. I don't know. Mi no sa. God told me, Dios a bisa mi. the devil, Diabel. listen to this, young people. Skucha esaki, hóbennan. The devil wants to pay you Diabel ke paga bo to get rid of you. pa e kaba ku bo. Yeah. The devil wants to pay you Diabel ke paga bo to get rid of you. pa kaba ku bo. Young people, Hóbennan, the devil wants to get rid of you. Diabel ke kaba ku bo. And you think it's a blessing. I bo ta kere ta un bendishon. But God tells you, I don't want you to go down that road. Pero Dios a bisa bo, mi no ke pa bai den, mi no ke pa abo bai den e kaminda ei. So God told me, I Dios a bisa mi, of all the people that they're going to offer that job, Di tur hende ku they're nan por going to- ofresé all trabou the people ei. that will do the interview, Tur hende ku nan ta bai entrevistá. the job is yours. E trabou ta pa abo. The job is yours. E trabou ta pa abo. But Pero I don't want you to take the job. mi no ke pa bo haña e trabou. Did you hear that? Bo a skucha esei? The job is yours. E trabou ta pa bo. But I don't want you to take the job. Pero mi no ke pa bo tuma e trabou. Because the devil is trying to pay you Pasobra diabel ta trata di paga bo to get rid of you. pa kaba ku bo. Say, say to your neighbor, I don't know how you say it in, Bisa na bo bisiña. in, in, in uh, Papiamento. Tell him, tell the neighbor, Bisa bo bisiña. the devil wants to pay you to Diabel get ke rid of paga you. bo pa kaba ku bo. No, that's a hard one. That's a good Esei ta- conversation, but we're going to Esei ta un stop bon there. kombersashon, pero nos ta para einan. But listen this. Skucha esaki. I went to the interview, M'a bai na entrevista. and as hard as I put it, Kon duru ku mi a hasié. They still wanted to give me the job. Tòg nan ker a duna mi trabou. I told them that the, this is over 30 years ago. I Esaki ta mas told ku them 30 aña pasá. Mi a bisa nan. that the $2,000 that they were going to offer me, E 2000 dòler ku bo ta ofresé mi. I told them it's too little. Ta muchu tiki. You don't do that at interview. Na entrevista bo no ta hasi esei. Because the devil wanted to get rid of me. Pasobra diabel ker a kaba ku mi. The manager said, if E Mr. manager a Powell, bisa mi, Señor Powell, if you are offered the job, si bo haña e trabou, we will give you an increase in pay nos lo subi bo salaris. a month after. I no despues. And I said, I'm going to make it more difficult. M'a bisa mi ta hasié mas difísil. And I said, but what about my education? Ke tal di mi edukashon? Mr. Powell, Señor Powell, if you are offered the job, si bo haña e trabou, we will give you an opportunity to study in any university that you want to study nos ta in. duna bo oportunidat pa studia na kualke universidat ku bo ke. If Si. you knew. Taba, si bo tabata sa. And they called me up I nan a yama mi. 2 days later Dos dia despues. and they said, Mr. Powell, Nan a bisa, Señor Powell, we want to offer you the job. nos ke duna bo e trabou. Devil wants to pay you Diabel ke paga bo to get rid of you. pa kaba ku bo. But if you knew, Pero si bo tabata sa, sometimes when you stand up on the side of God, tin ora bo para na lado di Dios, even when it doesn't make sense, asta ora ku kos no ta zona bon. Something with Adventist, God says, I want people that have faith. Can you say amen? P'esei Dios ta bisa, Adventistanan, mi ke hende ku tin fe. Even when people tell you you're not going to get the job because you do not keep, because you want to get Sabbath off, you can tell them Asta ora hende bisa bo ku bo no ta bai haña trabou, pasobra bo ke sabat liber, bo por bisa nan, you can keep the job. bo por tene bo trabou, Even though you have no money maske bo no tin sèn, and you act like you're rich, bo ta traha hasi manera bo ta riku, you can tell them, bo por bisa nan, I don't care mi no tin kunes, what you want to give me. loke bo ke duna mi. I cannot work on Mi no Sabbath. por traha riba sabat. You tell young people Hóbennan, bisa nan. when the young man is pressuring you, Ora ku e mucha hòmber ta preshoná bo. when he looks like he is the best looking young man that exists, Ora parse ku ta e mehor In gai ku ta Curaçao. eksistí na Kòrsou. you tell them, I am not going to compromise. Bisa mi n' ta bai komprometé. You can find someone else that is cheap, Bo por buska otro hende ku ta muchu mas barata. but I am willing to give you up for Jesus. Can you say Pa mi ta amen? entregá bo pa motibu di Hesus. Even when it's your last dollar Asta ora ta bo último dòler. and you want to go and buy something that you need. I bo ke bai kumpra algu ku bo tin mester. But God said, No, that's the tithe. Dios ta bisa esei ta diesmo. I want you to trust me. Mi ke pa bo konfia mi. If you knew. Si bo tabata sa. So, watch what happened. Wak kiko a pasa. I asked almost everybody I knew, M'a pidi tur hende ku mi konosé. and they told me, I nan a puntra bisa mi. What is your plan? Kiko ta bo plan? And I said, I don't know what God has for me. I m'a bisa mi no sa ki Dios tin pa mi. But they were encouraging me, you take the job. Nan a enkurashá mi pa tuma e trabou. But God says, I don't want the devil to pay you Kaminda Dios ta bisa mi n' ke pa diabel paga bo to get rid of pa you. kaba ku bo. So when I asked them, why is it I went back? I didn't even take the job. I went to them Mi no a tuma e trabou, m'a bai serka nan. and I said, M'a bisa. why is it do you offer me the job? Dikon bo ta ofresé ami e trabou? Out of all those persons that you interviewed, why you offer me the job? Tur hendenan ku bo a papia kuné, dikon bo ta ofresé ami e trabou? You're qualified. Bo ta kualifiká. You know the area that we're discussing. E área ku nos ta diskutí, bo sa di dje. And he said everything. I nan a bisa tur kos. But the thing that impressed me the most, E kos ku a impreshoná mi mas tantu, and they said, nan a and bisa, we can see that you're a Christian. nos por mira ku bo ta un kristian. And we need somebody I nos mester di un hende, in high confidence in this position. ku ta un hende di konfiansa den e posishon aki. But my choice is, do I say yes Mi eskoho ta mi ta bisa si. Or do I say no? Òf mi ta bisa no. Well, I said no. M'a bisa no. Can you say amen? Por bisa amèn? And young people, I hóbennan. Felt like the biggest fool. M'a sinti manera un bobo di mas grandi. And instead of me walking away feeling good, En bes di mi kana bai sinti the bon, devil said, "You're a fool diabel a bisa bo ta un bobo. Because you could get such a position so early in your life. Bo por haña un posishon asina bon, dje And trempan you're den bo saying bida. No to an international company I like bo ta this." bisa no na un kompania internashonal manera esaki. But God says, "You just trust me to the back of the book." Can you say I amen? Dios bisa konfia mi te na fin di e buki. Bo bisa amèn? God told me, "I want you to go to that island. I want you to canvass, sell books." Ma Dios a bisa mi, mi ke pa bo bai na e isla ei, mi ke pa bo bai kolportá. I said to God, "God, I will Ma go bisa back to Dios, school. Mi ta bai skol. Here's my condition. Esaki ta mi kondishon. God, I want you to give me the money in advance for the entire career." Mi ke pa bo duna mi e sèn adelantá pa henter Is there skol. Anything too hard for the Lord to do? Tin algu difísil pa Señor hasi? And God, I could just say, God says, "Deal." Dios a bisa deal. How much money were they paying me Kuantu sèn nan tabata paga mi? At the job? Na trabou. 2,000. 2000. Okay. I went away to this other island for 2 weeks M'a bai na e otro isla aki pa 2 siman. And I sold books. M'a bende buki. And in 2 weeks, less than a month, E 2 siman a bira un luna. I sold M'a bende. $50,000. M'a bende 50 mil dòler. God said, "What happened? Dios a bisa kiko a pasa. You trusted me? B'a konfia mi? I show you M'a mustra bo. That I can do for you." Ku loke mi por And you hasi say pa bo. amen. Amèn. Amèn. And then he said, "Now here's the money for the ministry." El a bisa awor esaki ta pa esun di ministerio. I went off to do the ministry. M'a bai ministerio. If you knew Si solamente bo tabata sa what God has plans for your life, loke Dios tin planiá pa bo bida. We would jump for joy Nos lo bula di goso. In anything that He asks us to do. Den kualke kos ku Dios pidi nos pa hasi. As we begin this new calendar year for the clubs in this church, Mas nos ta kuminsá ku e aña kalendario nobo pa e klupnan den iglesia. The Pathfinder, Master Guide, Adventure E Pathfinder, clubs Master Guide, ne, aventureronan. Throughout this island, Rondó di e isla aki. Not only the clubs, No solamente klupnan. My Bible gives an openness, exclusiveness for all of us. Dios, mi Beibel ta duna un eksklusividat pa nos tur. One of my favorite verses in the Bible is Un di mi versonan faborito den Beibel Jeremiah ta 29, verse 11, Jeremias 29, 11. Where God says, Kaminda Dios ta "I bisa. know the plans that I Mi sa have plan for ku you, mi tin pa boso. Not plans of evil, No plan pa pa maldat, but plans of peace." pero plan pa pas. And it says to give you a bright future Pa duna and un hope. futuro briante i speransa. And I put my name into that M'a pone mi verse. nòmber den e versíkulo ei. And I know that God has big plans for all of us. I Can mi you say sa ku amen? Dios tin plan grandi pa nos tur. God has a plan to bless your life. Dios tin un plan pa bendishoná bo bida. But so often we come up like the Samaritan woman Pero hopi bia manera e muhé samaritano, and we try to question God nos ta kuestioná Dios. And we reject God's plans for us. Nos ta rechasá e plan di Dios pa nos. But God says, "If you knew Pero Dios ta bisa si bo tabata what I'm going to do in your life, loke mi ta bai hasi den bo bida, you wouldn't argue here. Lo bo no argumentá aki nan. You would go home and tell the people Lo bo bai bisa e hendenan about me." Could you say tokante amen? di mi. Amèn. Today Awe, is a brand new beginning. Ta un kuminsamentu nobo. I came here for the executive meetings of the union, M'a bin akinan pa e reunion di union, but God would have it pero Pero na Dios su manera, that He foreordained El a ordená adelantá. way before for me to speak to you. El a adelantá, el a adelantá trempan el a sa kaba pa mi papia ku bo. I don't know what you're going through. Mi no sa tur kiko bo ta pasando. The devil is trying to pay you off to destroy you. Diabel ta trata di paga bo pa destruí bo. But Jesus is saying, wait Hesus ta there. bisa, Para einan. Give me a chance in your life. Duna mi un chèns den bo bida. Give me an opportunity. Duna mi un oportunidat. Don't worry about what you're reading in the book now. No preokupá kiko bo ta lesando den buki awor aki. Don't worry about the statistics No preokupá ku estadístikanan. because I am faithful Pasobra ami ta fiel. and I'm going to do for you I mi ta bai hasi pa bo what you cannot do for yourself. loke bo no por hasi pa bo mes. How many today says, God, Kuantu ke bisa awe, Dios, I'm going to give you a chance. mi ke duna bo un oportunidat. I want you to do something for me. Mi ke pa bo hasi algu pa mi. I don't know what your plan is. Mi no sa ki bo plan ta. But he knows his plans for my life. Pero e sa e plannan pa mi bida. And I'm going to give you permission. Mi ta duna bo pèrmit. I don't want to follow what the enemy is throwing at me. Mi no ke sigui loke enemigu ta tira pa mi. I want to follow your will. Can you say Mi ke amen? sigui bo boluntat. Amen. And whatever direction you tell me to go I den in, kualke direkshon ku bo bisa mi pa bai, even when it does not make maske no sense, ta hasi niun sentido, I'm going to still do what you tell me tòg to lo mi do. hasi loke bo bisa mi pa hasi. Amen. God Dios. has a plan for me. Dios tin un plan pa mi. I'm going to conclude now. Mi ta konkluí awor. I'd never forget Nunka lo mi lubidá. the way God led in the story of John chapter 6. E manera ku Dios a guia den e historia di Juan kapítulo seis. I was just going through a challenging experience when I lost my father, Mi tabata bai dor di desafio ora mi a pèrdè mi tata. and I was listening one day Mi tabata skuchando un dia and I heard God speak to me through this verse. i mi a tende Dios papia ku mi dor di e versíkulo aki. John chapter 5, chapter 6, sorry. Juan kapítulo seis. And I want you to see yourself today. I mi ke pa bo mira bo mes awe. The Bible says, Beibel ta bisa. and I'll read just three verses. Lo mi lesa tres versíkulo. Jesus was there with the disciples, they were hungry. Hesus tabata einan ku e disipelnan, i nan tabatin hamber. And he said to Philip that day, he said, Where shall we buy bread El a puntra Felipe, Unda nos ta bai kumpra pan, that these may eat? ku tur esakinan por kome? And in verse 7 says, Philip answered and said, 200 denarii worth is not enough to feed all of them. I den versíkulo shete ta bisa, Ni doshen denario di pan no ta basta pa alimentá tur hende. But the verse that John says is the most, this is the most important verse. E versíkulo ku Juan ta bisa esun di mas importante. Verse 6. Vers seis. It says, But this he said to test him, El a hasi esaki pa pon'é na prueba. for he Pasobra e, himself e mes knew what he would do. tabata sa kiko e tabatin intenshon di hasi. He provoked the disciples. He provoked El a provoká e disipelnan. the disciples. He says, What are we going to do to fix this problem? El a puntra nan, Ki nos ta bai hasi pa drecha? Kon nos ta bai drecha e problema aki? 5,000 men were hungry, 5.000 hende tabatin hamber, plus women and children. tambe 5.000 hòmber plus mucha i hende muhé. And Jesus comes to his disciples. Hesus a bisa ku su disipelnan, What are we going to do? Ki nos ta bai hasi? And they get all frustrated. I nan a frustra. And they say, We can't fix it. El a bisa, Nos no por drech'é. We can't do. Nos no por hasié. And I can just see Jesus say, Aha, E mi a tende, mi ta sinti Hesus a bisa, Aha, I got you where I need you. m'a haña bo kaminda mi ta ke bo. I get you to the place when you realize you cannot do for yourself. M'a haña bo na e lugá kaminda bo por realisá ku bo no por hasi kos pa bo mes. You know the miracle he used a little young boy that volunteered his young lunch. Bo sa el a hasi milager ku e mucha hòmber su kuminda? Five loaves, two fish. Sinku pan i dos piská. And the disciples are still arguing, this can't do anything. I e disipelnan ainda ta argumentá ku e kos aki no por hasi nada. But the Bible says Pero Beibel ta bisa. that Jesus knew Hesus tabata sa. what he would do. Kiko e ta tin intenshon di hasi. Jesus said to the Samaritan woman, If you knew Hesus a bisa e muhé samaritano, Si solamente bo tabata sa who you're speaking with ku ken bo ta papia and what I can do for you. i ki mi por hasi pa bo. In John's gospel, it says, Den Juan e ta bisa, John says, I know Juan ta bisa, Mi sa. that when those challenges come in your life, Ora desafionan bin den bo bida. Jesus already gone before you. Hesus a bai bo dilanti kaba. Jesus has already fixed it up. El a drech'é kaba. But he's coming back to you Pero e ta bin bèk serka bo. and says, E Are ta you puntra bo, at the point of surrendering to me? Bo ta kla pa someté na mi? So the little boy surrenders his lunch. E mucha hòmber chikitu a entregá su kuminda. And the disciples say, But what is this? Pero e disipelnan a bisa, Kiko esaki ta? This cannot do anything for this crowd. Ku esaki no por hasi nada pa e multitut grandi aki. And the message I want you to leave today E mensahe ku mi ke laga awe ta, that all that you try, Kuantu ku bo purba, everything that you do, kalke kos ku bo hasi, cannot resolve your problem. no por resolvé bo problema. All the education, Tur e edukashon, all the skills, all the professional, tur e profeshonalnan, all the doctors out there that plan to help you, tur e dòkternan ku ta plania pa yuda bo, nobody can't do anything for you. niun no por hasi nada pa bo. So the disciple says, What I have is nothing that can help. E disipelnan a bisa, Loke mi tin ta nada ku por yuda. The little boy's five loaves, two fish couldn't do anything. E kuminda di sinku pan i dos piská dje mucha hòmber no por hasi nada. But here's the point. Pero ata e punto aki. But they turned it over to Jesus. Nan a entreg'é na Hesus. Amen. If you make, and I translate this carefully, if you and I make the mistake to hand it to Jesus. Si nos hasi e fout di entregá na Hesus. Because some people believe it's a mistake. Ken ta pensa ku ta un fout? That you decide to serve the Lord. Ku bo a disidí sirbi Señor. People think you're a mistake to be in the club. Hende ta pensa ku ta un fout ku bo ta bin club di Padvinder. People think it's a mistake for Hende ta you pensa to ku be ta un fout so educated. pa bo ta asina eduká. And to say that you serve I pa bisa ku bo ta sirbi a God that is invisible. un Dios ku ta invisibel. But you know that he's there. Pero bo sa ku e ta einan. If you turn it over to Jesus. Si bo entregá tur kos na Hesus. He is already gone before you. El a bai bo dilanti kaba. And he has fixed your problem. Could you say amen? El a resolvé bo problema. Bo bisa amen? Even though you don't know what it's like. Maske ku bo no sa kon lo ta. Go to the back of the book. Pone patras di e buki. Go to the end of the Bai Bible. na final di e Beibel. Go to when Jesus is coming back, not Bai as ora Hesus ta bini bèk, no manera not as a baby. un baby. But as King as kings. Komo rei, sino komo Rei di Lord of reinan i lords. Señor di señornan. Crowned. Koroná. King of the universe. Rei di universo. Saving you and me. Salbando abo i ami. So today. Awe. Are you willing like that little boy? Bo ta boluntario manera e mucha hòmber chikitu ei. To say, I'm gonna give my problem to Pa Jesus. bisa mi ta entregá Hesus mi problema. And allow him to do for me what I cannot do for I permitié myself. pa hasi pa mi loke mi no por hasi pa mi mes. So the conclusion is the Samaritan woman. E konklushon ta ku e muhé samaritano. She said, You must be a prophet. El a bisa, Bo mester ta un profeta. Jesus said, I'm greater than a prophet. Hesus a bisa, Mi ta mas grandi ku un I'm the profeta. Messiah. Mi ta e Mesias. She ran off into El a all of Curacao. kore bai rònt Kòrsou. And she brought a crowd to church that morning. E mainta el a trese un multitut na iglesia. Come see a man that transformed my life. Bin mira un hòmber ku a transformá mi bida. Come and see a man that made a difference in my life. Bin mira un hòmber ku a hasi un diferensia den mi bida. If you knew. Si solamente bo tabata sa. How many of you Kuantu di bosnan today say, Jesus, ke bisa Hesus, I know that you know. Mi sa ku abo sa. And that's why I'm going to give it to you today. Ta p'esei mi ta entregá tur kos na bo awe. Could you give a hearty amen? Ke bisa un amèn? If you want to say, God, I'm going to give my little over to you today. Si bo bisa Hesus, mi ta duna e tiki ku mi tin na bo awe. My health problem, I'm going to give to Mi him. problema di salú lo mi entregá na bo. My job problem, I'm going to give to E problema him. di trabou mi ta entregá na bo. I'm going to give my issues to Jesus E issuenan ku today. mi tin mi ta entregá Hesus awe. I'm going to give this club over to Jesus today. E klup mi ta entregá na Hesus awe. I'm going to give that young man to Jesus today. I'm E going to give hóben ei, over that mucha young hòmber girl ei. to Jesus E today. mucha hòmber ei mucha muhé mi ta entregá na Hesus awe. I just want to be faithful to Jesus. Mi ke ta fiel na Hesus. If that's your desire, I want to pray for you today. Si ta bo deseo esei ta, mi ke hasi orashon pa bo awe. Stand to your feet if you believe. Lanta para si bo ta kere. The best thing to do is to turn this over to Jesus. Ku e mihó kos pa hasi ta entregá tur kos na Hesus. God bless you as you stand. Dios bendishoná bo manera bo ta para. Father, Tata, I want to thank you today nos ke gradisí bo awe. that even though the devil won't want to pay us to get rid of us, Asta ora ku Satanas ke paga nos pa kaba ku nos. you stepped in with your marvelous grace. Abo a drenta aden ku bo grasia maravioso. You stepped in when we needed it most. B'a drenta, b'a bini ora nos tin mas mester di bo. And today we come lifting up our hearts and minds to you. Awe nos ta bini alsa nos kurason i nos mente na abo. First of all, as a thanks Na promé lugá komo gradisimentu. that instead of the grave, we are here in church today. Ku nos ta aki na iglesia awe. Instead of people having their will to destroy us, we're here in church today. I apesar ku hende tin nan boluntat pa destruí nos, nos ta aki na iglesia awe. Even though we're in the middle of a chapter of turmoil, Toch nos ta meimei di e kapítulo di hopi tormento. we are here today Toch nos ta akinan awe, Señor. asking that you step into our lives. Pidiendo pa abo drenta den nos bida. Someone today, some young man, Algun hóbennan awe. that is having a great challenge even in his youth. Tin un desafio den su hubentut. He's probably saying, like the preacher, E ta bisando manera predikadó. I would never be a preacher. Nunka lo mi bira un pastor. But today you're calling that young person. Pero awe bo ta yamando e hóben ei. They don't know yet, Nan no sa ainda. but you know Pero abo si sa. your plan for their life. Bo sa e plan ku bo tin pa nan bida. And now, Lord, bless that young man, that young girl, Bendishoná e hóben, mucha hòmber i mucha muhé young ei. girl, that she will stand up for you today. Ku e lo por para pa bo awe. And I pray, Lord, that you will be with each person that is listening. Mi ta um, hasi orashon ku bo ta ku kada persona ku ta skuchando. The devil has offered us so much, Diablo a ofresé nos asina tantu kos. but help us to say we're going to refuse Pero nos por bisa ku nos ta bai rechasá the pennies that the devil will offer us e tiki sènnan ku diablo lo ofresé nos. because our Father is a millionaire. Pasobra nos tata ta milionario. Amèn. Help us to refuse the temptations that the devil is trying to set us up to destroy us Laga nos rechasá e tentashonnan ku diablo ta pone pa destruí nos. because our God is the King of kings and Pasobra nos Prince of Dios princes. ta rei di rei i prens di prensnan. Today I put in your hands the members here, Mi ta pone den bo man e miembronan akinan. those that are visiting, Lord. Esnan ku ta bishitando, Señor. You know who we are. Bo sa ken nan ta. Pour out your spirit on our lives. Basha bo spiritu den nan bida. And today may we say, I don't know, I nos por bisa awe mi no sa. but I just want to hold your hand. Pero djis mi ke tene bo man. And like the woman, the Samaritan woman, I manera e muhé samaritano, after all the disciples came back, despues ku e disipelnan a bini bèk, and they were amazed that Jesus was speaking to a Samaritan woman. i nan tabata maraviá ku Hesus tabata papiando ku e muhé samaritano. But she accepted Jesus. Pero el a aseptá Hesus. And she went home to her village and told all the people about Jesus. El a bai den su bario bisa tur hende tokante di Hesus. Come see a man, Bin mira un hòmber. a man that has transformed my life. Un hòmber ku a transformá mi bida. Did it transform our lives, oh God? Transformá nos bida, o Señor. Give us hope. Duna nos speransa. And we give like that little boy, the little that we have to you. I manera e mucha hòmber chikitu, nos ta duna e tiki ku nos tin na bo. Now bless us Bendishoná nos. spiritually, Spiritualmente. financially. Finansieramente. Give us good health. Duna nos bon salú. Bring our families to hope. in you. Trese nos famianan ku nos por tin speransa den bo. We pray for our young people in your hands, O Lord. Nos ta resa pa nos hóbennan ta den bo man, Señor. May we leave here, O Lord, being fulfilled with the blessing. Laga nos bai for di akinan pa ta yená di bendishon. We pray in Jesus' name. Nos orashon, nos hasi orashon den nòmber di Hesus. Let the children of God say I laga amen yunan di and Dios amen. bisa amèn i amèn. Amèn. Please be seated. Nos por sinta. May God bless you. I Dios bendishoná bo. And I'm going to tell you, I mi ta bisa bo, even if I don't see you again, si mi no mira bo atrobe, call me up when we reach heaven yama mi òf buska mi ora nos yega shelu and tell me i bisa mi, if I had only known si solamente mi tabata sa what God had had for me, loke Dios ta tin planiá pa mi, I would have not given him trouble. lo mi no dun'é problema. I would have done his will a long Lo time mi a hasi su ago boluntat hopi tempu pasá. because God has a promise for each and every Pasobra one of Dios su you. promesa pa kada un di boso. May God bless you. Dios bendishoná bo. Have a happy Sabbath. Felis Sabat.